kusikuywan qayariy munani kay p'unchaypi, mayk'ajchus apachimuwaykichej qankuna icharí kikillantataj noqapis kunan p'unchay napaykurimuykichej. Imaynalla kasaykichej, uj mark'ayta apachimuykichej, Diospaj yanapayninwan kunan día noqanchejta allinta ñawirispa kasun qhelqasqanta. Jinallataj devoción matutinapi uj yachayta kunan noqanchej tarisun munasqa wawqemasi. Kay yachaytaj nina jinata, Tukuy tiempopi qankunaqa k'anchaychej cheqanta sayaspa nispa. Sapa ujninchej uj k'anchayniyoj kanchej. Chay k'anchaytaj munasqa khuyamasi a veces apagakun, laqhayan icharí? Imaraykú laqhayanman? Satanás munan sapa ujninchejta laqhayananchejta chay k'anchayninchejta, chay parlayninchejta, chay suyakuyninchejta Señor Jesucristopi. Chayrayku niwanchis ajinata kay declaracionpi apóstol Pablo, maychus payqa qhelqasqata saqewarqanchej kay libro Filipensespi, tawayoj chantapis Sojta qanchej chijllasqan niwanchej ajinata, Qankunaqa ama llakikuychejchu, qankunaqa yachaykichisña, tukuy mañakuyniykichejta apaychis Diosninchej Tataman mañakuspa qonqorikuspa tukuy sonqomanta, chantapis graciasta qospa qankunaqa mañakunaykichej tiyan, chantá jamonqa paz qankunapaj, chantapis tukuy yachayta jatunta qosonqachej Señor Jesucristo. Chantá niwanchej, Jaych'aychis munasqaykichejta sonqoykichej ukhupi, chantapis Señor Jesucristoj yuyaychasonqachej, nispa. Kay jatun declaración askha atiyniyoj noqanchejpaj munasqa khuyamasi. Amaña qankuna llakikuychischu niwanchej apóstol Pablo, Sichus qankunajta llakiyniykichej tiyan chayqa, yachaykichejña imatachus ruwanaykichejta qonqorikuspa mañakamuychis, willaychis Señor Jesucristoman, nispa. A vecestaj noqanchej qonqanchej kayta, yuyayninchejmanta orqhonchej mañakuytaqa, pero chayqa yaku jina munasqa khuyamasi almanchejpaj Espíritu Santo yanapanawanchejpaj. Jinallataj niwanchej ajinata, Diospaj munaynenqa sapa ujniykichejpajqa yaku jina sonqoykita chiryachinanpaj, may llakiy tiempopi payqa mark'anasuykipaj, chantapis phaskarananpaj ima llakiyniykita yuyayniykimanta. Payqa yaykun munan, junt'achiy munan sonqoyki ukhupi tukuy misk'i yachayninta qhelqasqanmanta. Jinallataj niwanchej, Señor Jesucristopi únicamente qanta riyatiyki chay paz tranquilidadta, chantapis payqa usqhayta jamonqa corremuspa wawanta mask'aj orqhoj chay llakiy tiempomanta. Qan llakisqachu kayki? Arí, icharis. Pero kunan kusichiy munayki kay promesawan, maychus nisuyki, noqa tatayki kani, jamuy noqaman, chantapis bendicionesniyta t'akamusayki, nispa. Kunan paqarin, mañakuyninchej kanan tiyan kay, Diosniy Tatay, askha sacrificiota qan churarqayki, Jesucristo wawaykita kachamorqayki, chayrayku payqa cuidawayku, tukuy sonqoykutataj payqa kusichiwayku askha bendicionesninwan. Jina kachun Diosniy Tatay kawsayniykupi, chayrayku glorificayku jatun sutiykita, nispa. Chay kachun mañakuyninchej munasqa khuyamasi, watejmanta noqanchej tinkunakusun q'aya minchay k'ayakama.